sokaklarda say. Sen beni sokaklarda say. Sen Beni Sokaklardan Say'a hoş geldiniz. Ben Servet. Bu videoyu 2024 yılında bir Ekim gününden çekiyorum. Ve şu an çevremde birçok şey olup bitiyor. Kadınlar ölmemek için mücadele veriyor. Çocuklar ölmesin diye, hayvanlar ölmesin diye mücadele veriliyor. Mesela bu hafta ülkemin başkentinde bir patlama oldu. Ve bizler yine sevdiğimiz insanlara bir kere daha benzer mesajlar attık. Hayatta mısın? Yaşıyor musun? İyi misin diye. Bir yandan birçoğumuzun çok derinden hissettiği ekonomik bir krizin içindeyiz. Başka bir yandan ülkenin adaletle ilgili problemleri olduğunu düşünüyoruz. Güven duymayla ve güvenlikle ilgili bazı problemler var. Kısacası var da var maalesef. Keşke daha iyi günlerde daha iyi şeyler konuşuyor olsaydık. Çevremdeki arkadaşlarımla konuştuğumda duyduğum ortak şey ise çok derin bir mutsuzluk. Tüm bu olup bitenlerin içerisinde ise bir de kendi bireysel hayatlarımız var. Birçoğumuz her sabah kalkıp işe gidiyor. Eğer bir işimiz varsa tabii. Ve yapması gerekenleri yapıyor ve sonra eve geri dönüyor. Sanki kıramadığımız bir döngünün içerisinde tüm olup biteni izliyormuş gibi hissediyoruz bazen. Bu bana şey gibi hissettiriyor. Sanki giderek karanlıklaşan bir tünelin içinde yürüyormuşuz gibi. Bu hafta bir arkadaşımla konuşurken bana şöyle bir şey söyledi. Artık olan biteni izlemekten çok sıkıldım ve kimseye yardım edemiyormuşum gibi hissediyorum. Böyle bir enerjim de yok. Yani bir şeylere tepki verecek, bir şeylerin peşinde koşacak bir enerjim de yok. Çünkü artık kendime yardım edemiyorum dedi. Ve bu cümle, yani kendime yardım edemiyorum cümlesi beni inanılmaz sarstı. Ve bunun üzerine düşündüm aslında bu hafta. Bu hali düşünmek 2016 ile 2019 yılları arasında sergilenen ve ismi kendime yardım edemiyorum olan bir işi hatırlattı bana. İşle ilgili konuşmadan önce işin kendisini size göstermek istiyorum. Böyle yaklaşık bir dakika işi izleyin ve siz ne hissedeceksiniz? Size bu iş neler düşündürecek, bir ona bakalım. Bir sanat eserine bakarken ben önce işin kendisine bakmayı her zaman tercih ediyorum. İş bana ne söylüyor, ben o işe baktığımda ne hissediyorum, ne anlıyorum, kendi bilgi ve deneyimimle, kendi tecrübemle nasıl anlamlar çıkarıyorum diye. Daha sonra gidip sanatçının künyesini okuyorum ve sanatçı aslında hangi niyetlerle, hangi motivasyonlarla bu işi yapmış diye bakıyorum. Daha sonra da diğer insanlar bu işle ilgili neler söylemişler. Eğer varsa yanımdaki arkadaşlarımla sohbet eder, onlara sorarım. Sen ne buldun, nasıl buldun bu işi, neler düşündün işle ilgili diye. Dolayısıyla burada da her şeyden bağımsız olarak önce işi size göstermek istedim. Siz neler düşündünüz, neler hissettiniz bu işle ilgili. Bu iş Venedik Bienalinde gösteriliyor ve 2016-2019 dediğim gibi yılları arasında gösteriliyor. Ancak bu işle ilgili Cricket adında bir kullanıcı bir post paylaşıyor ve iş bundan sonra viral oluyor. Postun tamamını çevirmeyeceğim ama ilk iki paragrafta şunları söylüyor genel olarak. Hiçbir sanat eseri beni bu robot kol parçası kadar duygusal olarak etkilemedi. Sürekli sızan ve kendini çalışır durumda tutmak için gereken hidrolik sıvıyı tutmaya çalışacak şekilde programlanmış bir robot. Çok fazla sızarsa ölecek. Bu yüzden sıvıyı geri çekip bir sonraki gün için savaşmaya devam etmeye çalışıyor. En üzücü yanı sızıntı kontrol altına alınırken robota seyirciler için mutlu danslar yapma yeteneği verilmiş olması. Proje ilk başlatıldığında
küçük sızıntıyı hızla geri çekebildiği için zamanının kalanını kalabalıkla etkileşime girerek geçiriyor ve dans ediyordu. Yıllar sonra, yani şu an videoda gördüğünüz gibi, yıpranmış ve umutsuz görünüyor. Sızıntı zamanla büyüdükçe yönetilemez bir hale geldiğinden artık dans edecek kadar zamanı yok. Çünkü sadece kendini hayatta tutmaya çalışacak kadar zamanı var. Yaşamı sürdürmek ve aynı anda kanamak arasında hiç bitmeyen bir döngüde son günlerini yaşıyor. Cole yavaşça durdu ve 2019'da sona erdi. Yani öldü. Ama bir farkla. KUKA Servo adı verilen bu robot aslında hidrolik değil, elektrikle çalışıyor. Yani hayatı boyunca ihtiyacı olmayan bir şey için çalıştı. İçine sokulduğu sistem tarafından kandırıldı. Şimdi kaderini yaşamak üzere programlanmış bir robot için ağlıyorum. Ne kadar uğraşırsa uğraşsın, kaçışı yoktu ve izleyiciler onun kendini ölümüne çalıştırmasını izlediler. Sun Yuan ve Peng Yu tarafından yaratılan Can't Help Myself adlı eser, yani Kendime Yardım Edemiyorum adlı eser, ne şaheser, ne mesaj ama diye devam ediyor. Bence burada zaten genel olarak bu kişinin ne söylemek istediğini ve işi nasıl okuduğunu anlamışızdır diye düşünüyorum. Bu paylaşım sonrasında kullanıcıların büyük bir kısmı bu robot için çok üzüldüler ve sosyal medyada, başta Instagram olmak üzere, bu video viral oldu. Çok uzun bir süre sonra bir iş ilk defa bu ölçekte viral oldu ve konuşuldu. Buradaki asıl özne her ne kadar robot gibi görünse de aslında robotun kendisi değil, biz insanlar. Çünkü izleyiciler bu postla beraber aslında robotla empati yaptılar ki bir robotla empati yapmak ne kadar mantıklı bilmiyorum ama robotla empati yaptılar ve aslında kendi çaresizliklerini, kendi sıkışmışlıklarını, kendi kısır döngülerini gördüler robotun hareketlerinde ve aslında buna üzüldüler. Bunun için mutsuz oldular. Elbette tüm bunlara karşı çıkan bazı sosyal medya kullanıcıları da vardı tabii ki ama dönemi düşünürsek 2019 ve tam pandeminin başlangıcı, bütün dünyada ne olacağını bilmediğimiz bir gelecek var ve insanlar evlerine kapanıyorlar. Dolayısıyla robotun o kısır döngüsü, ben çabalıyorum ama acaba bana verilen şeyler, yapmak zorunda olduğum şeyler için çabalıyorum, bu kısır döngünün içinden çıkamıyorum hissi korona günleriyle beraber çok bence örtüştü ve insanlar çok fazla kendilerinden bir şey buldular bu işte. Peki siz ne düşündünüz bu işi izlerken? Sizde nasıl yankı buldu? Mesela ben hiç bu postu paylaşan kişi gibi düşünmemiştim aslında işi gördüğümde. Bir de dediğim gibi tabii ki sanatçının niyetine bakmak lazım. Yani sanatçı bunu hangi motivasyonla, hangi niyetle yaptı? Burada bir ikili görüyoruz. Sun Yuan ve Peng Yu. Tabii ki bu işi anlayabilmek için sanatçıların diğer işlerine de bakmak lazım ve birazcık sanatçıların hayatına ve bakış açılarına dair bilgimizin olması da gerekiyor. Sanatçıların yaşadığı yer Çin olunca, yaptığı diğer işlere de bakınca dediğim gibi bu işin anlamı belki biraz daha başka bir yere gidiyor olabilir sizde de. Bu iş için Guggenheim Müzesi'nin internet sitesinde yayınladığı bir açıklama var. Bu açıklamanın tamamını okumayacağım size ama giriş ve sonuç kısmını sadece sizinle paylaşacağım. Şöyle söylüyor orada da. Sun Yuan ve Peng Yu giderek otomatikleşen küresel gerçekliğimizi, mekanik olarak kontrol edilen bölgeleri ve insanlar ile makineler arasındaki hızla değişen ilişkiyi incelemek için bir endüstriyel robot, görsel tanıma sensörleri ve yazılım sistemleri kullanıyor. Şeffaf akrilik duvarların arkasına yerleştirilen robotun tek bir görevi var: yoğun, koyu kırmızı bir sıvıyı belirlenen alan içinde tutmak. Sensörler sıvının çok uzağa taştığını algıladığında kol telaşla onu tekrar yerine kürekler. Zeminde lekeler ve çevredeki duvarlarda sıçramalar bırakır. Son paragrafta ise şöyle bitiriyorlar. Sun Yuan ve Peng Yu tartışmalı konuları ele almak için kara mizah kullanmalarıyla bilinirler ve robotun bitmeyen, tekrarlayan dansı, göç ve egemenlik etrafında dönen çağdaş meselelere absürt, Sisyphosvari bir bakış açısı sunar. Bununla birlikte etrafında biriken kan lekesi gibi izler, sınır bölgelerini gözetlemenin ve korumanın getirdiği şiddeti çağrıştırır. Bu tür içgüdüsel çağrışımlar, yerler ve kültürler arasındaki sınırları daha da belirginleştirmeyi amaçlayan, belirli siyasi gündemlerle yönlendirilen, otoriterliğin sonuçlarına ve çevremizi izlemek için giderek artan teknoloji kullanımına dikkat çeker. Gördüğünüz gibi aslında sanatçıların motivasyonu bambaşka. Çok daha politik, çok daha siyasi ve global bir şey söylüyorlar.
Şimdi sanatçıların tabii ki Çin'de doğup büyüdüğünü düşünürsek, Çin'in o aşırı otoriter yapısını, teknolojiyi kullanarak sürekli insanları gözetliyor olmasını, işte sınır problemlerini, bazı özellik durumlarına bakış açılarını düşününce aslında çok daha politik, teknolojik bir eleştiri gibi de okunabiliyor bu iş. Ama sanatın galiba en güzel yanı da bu. Çünkü sanatçının ne dediği, hangi niyetle ürettiği elbette çok önemli. Ama biz izleyici olarak da bazen bir şey görüyoruz ve kendi yorumumuzla o sanat eserini yeniden yorumlamış oluyoruz. Ona yeniden anlam kazandırmış oluyoruz. Eserin viral olmasının sebebi bence sanatın toplumsal çıkmazları çok güçlü bir şekilde ifade edebiliyor olması. Çünkü sanat bireysel bir duyguyu toplumsal bir bağlama bazen oturtabiliyor ve bu bize yalnız olmadığımızı hissettiriyor. Bizim gibi hisseden başka insanların da olduğunu gösteriyor bize. Kendime yardım edemiyorum işi de bence tam olarak bunu yapıyor. Yani bireysel bir çaresizliği toplumsal bir duruma dönüştürüyor aslında. Bazen biz de kendimizi bir robot gibi hissediyor olabiliriz. Yani kendi anlamını kaybetmiş, sürekli aynı döngünün içinde dönen ama neden yaptığını da çok bilmeyen, sadece yapan ve kendine yardım edemeyen. İşte böyle anlarda belki de şu soruyu sormak çok önemli. Ben bu yaptığım şeyleri yapmak zorunda olmasam şu an ne yapmak isterdim? Ya da başka bir soru, benim şu an neye ihtiyacım var? Ne yapmak bana iyi gelecek? Ama şu an ne yapmak bana iyi gelecek? Gelecekle ilgili bir şeyden bahsetmiyorum ya da geçmişle ilgili bir şeyden bahsetmiyorum. Şimdiden, şu andan bahsediyorum. Bu sorular bence çok önemli. Eğer böyle sıkışmış bir döngüde olduğumuzu hissediyorsak belki durmak, gerçekten birazcık durmak, derin bir nefes almak ve küçücük bir fark yaratmak inanın çok etkili oluyor. Bunu ben değil, matematik söylüyor burada gördüğünüz gibi. Bazı günler ya da bazı dönemler gerçekten kendimizi çok sıkışmış, hiçbir şey yapamayan, tepkisiz, belki de çok öfkeli, çok kızgın hissediyor olabiliriz. Ama şunu bilmeliyiz, bu hislerin hepsi çok normal ve bunları hepimiz yaşıyoruz. Hepimiz benzer hisler paylaşıyoruz aslında. Bu döngüyü kırmak istiyorsak belki de ilk adım bütün bu duyguları fark etmek, bu duyguları kabul etmek ve bunun için kendimize biraz zaman tanımak. Bunları yaparken de kendimize karşı çok şefkatli davranmak. Şefkatli davranmak derken bunu çok sonradan öğrenmiş biri olarak benim işime yarayan şöyle bir yöntem var. Bir arkadaşınıza davrandığınız gibi davranın kendinize. Ya da bir arkadaşınızla konuşuyormuş gibi konuşun. O kibarlıkla, o samimiyetle ve o şefkatle konuşun, yaklaşın kendinize. En azından bu bende işe yarıyor. Belki sizde de işe yarar. Ya da bu döngüden çıkmanın bir başka yolu belki duygularınızı başka insanlarla, arkadaşlarınızla, sevdiğiniz insanlarla paylaşmak olabilir. Onlarla konuşmak, belki sadece duyulma ihtiyacımız, belki sadece tensel olarak sarılma ihtiyacımız, sevilme ihtiyacımız vardır ve bunlar da, bu gibi çok küçük şeyler de aslında bize çok iyi gelebilir. Sonuçta bizler sosyal varlıklarız ve birbirimizle temas halindeysek bu bize iyi gelen bir şey. Yani birbirimize iyi geliyoruz. Bu bilimsel bir gerçek. Çünkü bilimsel araştırmalar insanların toplumsal bağlar kurduğunda ve destekleyici ilişkiler geliştirdiğinde psikolojik ve duygusal olarak iyileştiklerini ortaya koyuyor. Biliyorum dünya mükemmel bir yer değil maalesef. Ama şunu da biliyorum, hepimiz elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. Bu yüzden size söyleyebileceğim başka bir şey, lütfen sürece güvenin. Unutmayın ki bazen kendimize yardım edemiyormuş gibi hissediyor olabiliriz. Bu çok normal. Ama her zaman yeni bir yol var. Her zaman alternatif yapılacak başka bir şey var. Önemli olan bunu aramak, bunu düşünmek, bunu bulmak. Bunun için önce kendimize yardım etmenin yeni bir yolunu bulalım ve bir yandan da yapabiliyorsak çevremizdeki diğer insanlara el uzatalım. İmkanlarımız dahilindeyse belki profesyonel destek almak veya başka destek mekanizmaları bulmak da yine bize iyi gelecektir. Bu söylediğim şeylerle ilgili bilimsel açıklamalar ve yapılan deneyler var, ancak onları burada anlatarak videoyu daha da çok uzatmak istemiyorum. Eğer merak ediyorsanız videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan bu çalışmalara erişebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kendinize ve sevdiklerinize iyi davranmayı hatırlayın. Hoşça kalın.